Къардашлар, сыйлы болгъан Ражаб ай битмеге ювукъ болуп тура. Бу айны ахырлары Ал-Исрау вал-Миъраж дейген муъжизатгъа байлавлудур. Неге тюгюл, кёп алимлер бар айтагъан, шо тамаша иш, тамаша хабар шу Ражаб айны ахырларында болгъан деп. Огъар гёре, Аллагь буюрса, шо гьакъда бир-эки сёзлер биз де эсгерейик, иншааллагь. Гьали Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам пайхаммар болуп, Маккада ачыкъ болгъан заманда, оьзю де булай Аллагьу Таала йиберген динге чакъырып, оьзлерини арасында юрюлеген яман адатларны сёгюп эсгерип, оьзлерини булай терс пикруларын Маккада юрюлеген, оларны ачыкъ этип, шолай даъватны ачыкъ этип юрютме башлагъан заманда, бек къатты кюйде Пайхаммарыбызгъа алайгьиссалату вассалам ондагъылар къаршы тургъан. Хыйлы йылларны узагъында. Даим шо Пайхаммарын да инжитип, алайгьиссалату вассалам, огъар табиъ болгъан асгьабаларын да къыйнап шолай тургъан. Бирлерин оларны оьлтюрген, бирлерин булай азап берип, кёп къыйнагъан. Бир девюр болгъан, къардашлар, 3 йылгъа ювукъ, шо къамап бусурманларны, шо бусурманлагъа багъып авгъанларны да, шолагъа я биревде бир зат да сатмагъыз, я олардан бир затны да сатып алмагъыз, я олагъа къыз бермегиз, олардан къыз да алмагъыз, савлай шолар булангъы аралыкъны битдирип къоюгъуз деп, шо кепде къатты кюйде бусурманлагъа къаршылыкъ билдиртген Маккадагъылар. Бек къыйынлыкълагъа тюшген, гьатта ачлыкъ этип, булай япыракъларны ашайгъан даражагъа чыкъгъан. Пайхаммарыбыз да алайгьиссалату вассалам, огъар табиъ болгъан асгьабалар да. Тек шолай болса да, гьали ону агъасын эшитгенбиз, Абу Талип деген. Оьзю бусурман болмаса да, тек булай тухум, къардашлыкъ яндан Пайхаммарыбызны алайгьиссалату вассалам о якълай болгъан. О абурлу адам болгъан. О саялгъа ону бетин этип, о замангъы о душманлар, капирлер сюйген кюйде ахырына етишдирип, булай Пайхаммаргъа зарал этип болмай болгъан. Зарал эте болгъан, тек оьзлер сюеген кюйде этип болмай болгъан. Шо Абу Талип бар саялы. Сонг шо 10-нчу йыл, гьали Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам даъватны юрюте туруп, 10-нчу йыл шо Абу Талип гечинген. Сонг Абу Талипден сонг 3 ай да къалмайлы Пайхаммарыбызны алайгьиссалату вассалам агьлюсю Хадижа да гечинген, радияллагьу ангьа. О гьакъда биз гетген ваъза-насигьатыбызда эсгерип гетген эдик. Ай, Пайхаммарыбызны алайгьиссалату вассалам Аллагьу Тааладан сонг тыш янына булай аркъа таяву Абу Талип болгъан, ич янына уьюнде агьлюсю Хадижа болгъан. Шолар экиси де бир вакъти оьлюп дюньядан тайгъан. Шо заман Пайхаммарыбызгъа алайгьиссалату вассалам бек къыйын болгъан. О саялгъа шо йылгъа Амул Гьузни деп айтылына, пашманлыкъны йылы деп. Баягъы гьали о капирлер Абу Талип бар деп сюйген кюйде оьзлер къанып, зарал этип болмайгъанлар, Пайхаммарны да алайгьиссалату вассалам, асгьабаларны да уьстюне янгыдан гюч булан тюшген. Шончагъа да Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассалам бары да ёллар ябулуп, къапулар бейилинген. Валлагь, гьали бу Маккадан къарагъанда пайда ёкъ бугъай, Таифге сама барайым деп, Макканы къоюп, Маккадан чыгъып, Таиф дейген шагьаргъа бакъгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Таифни эшитгенсиздир. Бир 80 километрлер бардыр Маккадан. Онда баргъанда да ондагъылар да нечакъы да яман къаршылагъан Пайхаммарыбызны алайгьиссалату вассалам. Оьзлерини яшларын, бу дервишлерин макътырып, Пайхаммарыбызны алайгьиссалату вассалам ташгъа тутгъан. Ай, къыйынлыкъны уьстюнде къыйынлыкъ гелип тура болгъан Пайхаммарыбызгъа алайгьиссалату вассалам. Баягъы Пайхаммарыбыз да адам чы, огъар да о асар эте. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам къыйнала, огъар гёре ялбарып Аллагьу Таала Есисине Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам дуалар эте. Муна гьана шу къыйынлыкълардан сонг узакъ къалмай Аллагьу Таала бизин Пайхаммарыбызны, алайгьиссалату вассалам, шу Ал-Исрау вал-Миъраж дейген муъжизат булан сыйлайдыр. Жабраил малайикни йиберип, Жабраил малайик булан бирче Пайхаммарыбыз, алайгьиссалату вассалам, Маккадан биринчилей Иерусалимге, Байтул Макъдисге гёче. Буракъ дейген гьайван, шону къоллап, Жабраил малайик ону гелтирип, Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам, огъар минип, шолай гечеден Маккадан Иерусалимге, Байтул Макъдисге гёчюп, онда да межитде токътап, башгъа пайхаммарлар булан да ёлугъуп, олар булан бирче намаз къылып, сонг, ондан сонг Байтул Макъдисден оьрге, кёклеге Аллагьу Таала ону сыйлап гётере. Хабарын эшитген бусагъыз да ярай. Гьар етти къат кёкге гётерилип, гьар кёкде онда тюрлю пайхаммарлар ёлугъа, олагъа салам берип, олар булан сораша. Шо кепде Сидратул Мунтагьа дейген лап оьр даражалагъа етише бизин Пайхаммарыбыз, алайгьиссалату вассалам. Шонда Аллагьу Таала бизин Пайхаммарыбызгъа, алайгьиссалату вассалам, беш де намазны борч эте, оьзюгъар да, умметине де. Башгъалайча дагъы да Аллагьу Таала бизин Пайхаммарыбызны, алайгьиссалату вассалам, сыйлай шо гече. Сонг, ондан сонг къайтара Пайхаммарыбыз, алайгьиссалату вассалам, къайтып Маккагъа геле. Шу бары да ишлер бир гечени ичинде болгъан ишлердир. О гьакъда Къуранда Аллагьу Таала айта: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله, дей. Аллагьу Таала гьар бир кемчиликден тазадыр. Олай Аллагьу Таала оьзю гече алып юрюген оьзюню къулун Маккадан, Масжидул Гьарамдан Масжидул Акъсагъа алып юрюген. Оьзюню дёрт де янын биз баракатлы этген. Ай, Масжидул Акъсаны дёрт де яны баракатлыдыр. لنريه من آياتنا. Огъар гёрсетмек учун, ай, о бизин къулубузгъа бизин аламатларыбыздан, дей Аллагьу Таала. Шо кепде шо гьакъда Аллагьу Таала Къуран аят да тюшюрген. Гьали бир пикру эсиме гелди, къардашлар. Гьали къарагъыз, Аллагьу Таала гьали оьзюню досун, бизин бийибизни, Пайхаммарыбызны, алайгьиссалату вассалам, сыйламагъа сюйдю. Ону сыйламагъы да бир уллу муъжизат. Гертиден де уллу тамаша хабар. Бир гечени ичинде Маккадан Байтул Макъдисге, ондан сонг етти къат кёклеге гётерди. Инг де сыйлайгъан еринде Пайхаммарыбызны, алайгьиссалату вассалам, эсгерегенде Аллагьу Таала айта: «أسرى بعبده», – дей. Оьзюню къулун алып юрюдю, дей. Ай, элчилигин эсгермеди бизин бийибизни, пайхаммарлыгъын ону эсгермеди. Къул деди. Гьали шундан бир пайда алмагъа тарыкъбыз биз. Инг де булай сыйлы сыфат адамда болмагъа болагъан, къардашлар, шо къул. Аллагьу Тааланы къулу дейген сыфат. Шугъар даим бизин гьаракатыбыз болмагъа тарыкъ. Я, Аллагьу Таала насип этмесмикен Аллагьу Тааланы тийишли къулу болмагъа магъа деп, биз де шугъар гьаракат этмеге тарыкъбыз. Неге тюгюл, инг де сыйлы сыфат. Неге тюгюл, лап да инг де сыйлайгъан вакътисинде Аллагьу Таала инг де сыйлы сыфатын да эсгере. Шо къул дейген сыфат. Бу бир яндан. Бирдагъы яндан, бир хыйлы насигьатлар алда, сиз эсигизде бар буса, биз айтып гетген эдик. Адам къул болмакъ адамны инг де тийишли кимлигидир шу. Русча айтгъанда, идентичности. Шолай биринчилей биз оьзюбюзню танымагъа тарыкъбыз. Биз оьзден адамлар тюгюлбюз. Сюйгенибизни сёйлейген адамлар тюгюлбюз биз. Сюйгенибизни этеген адамлар тюгюлбюз. Неге тюгюл, биз бизин таныйбыз оьзлерибизни, биз Аллагьны къулу деп. Олай болгъан сонг, даим сёзюбюзде де, ишибизде де биз Аллагьу Тааланы разилигин ахтарып, разилигин излеп турмагъа тарыкъбыз. Аллагь сакъласын, адам хантав болса, адам адашса, капир болса, оьзю оьзюню унутуп, оьзю оьзюню танымайгъан болуп къала. Бир-бирлерде адам гьаким болса, бай болса, абурлу болса, образованный болса, шолай оьзю къул экенни унутуп къалмагъа бола. Я Аллагь, бизин Аллагьу Таала шолай унутагъанлардан этмесин, я Аллагь. Гьали бир мисал эсгерип къояйым. Гьали бу лап да гючлю, лап да бай гьукумат деп айтылагъан, шону башын тутгъан адамны ишлерине тергев берип къарагъыз. Гёресиз чи о адам не этегенни. Сюйсе бир гьукуматгъа гире, башгъа гьукуматны бомбить эте сюе буса, башгъаланы къоркъута, олай да этип болабыз дей, булай да этип болабыз дей. Оьзюгер бир 80 йыллар болагъан адам. Гьали бираздан дюньяны къоюп гетеген адам. Гьали къарагъыз, ишлерине тергев берип къарагъыз о адамны. Сёзлерине тергев берип къарагъыз. Булай алгъанда, инг де гьалиги савлай дюнья оьзюгер абур этеген адамны гьалына къарагъыз. Валлагьи, дюнья янындан да булай авлиялыкъгъа саналына, шо дюньядан гетип, бираз вакъти гетгенде, шо кепде айтылажакъ шогъар. Башына етишмейген палан адам болгъан деп, ахыратын чы сёйлемей къояйыкъ. Ахырат, Аллагьу Таала биледир огъар тийишлини. Тек ишлерине гёре биз багьа беребиз. Негер шо кепде 80 йыллар битген адам, бираздан къабургъа гиреген адам шо кепде негер адашып къалгъан? Сёзюне де, ишине де негер тергев бермейген болгъан? Неге тюгюл, оьзю оьзюню танымай о адам. Неде дурман деп тура о? Оьзю къул экенни билмей, оьзю зайып экенни билмей. Она гьана шолай адам оьзю оьзюню танымаса, адаша, къардашлар. О саялгъа даим Аллагьу Таалагъа гьар макътавлар болсун, бизин бусурманлардан этип, шолай оьзлерибизни бизин таныйгъанлардан этгенине Аллагьу Таалагъа даим де шюкрю, макътав болсун, къардашлар. Дюнья къысгъа зат чы. Валлагьил азим, гьали бир гесек йыллар гетежек, шунда кёбюбюз олтургъанларыбыз мунда болмажакъбыз биз. Шолай битип къалагъан зат. Аз замангъа битип къала дюнья. Гьатта сен хапарсыздан гетмейли, сагъа оьмюр берилсе де, шо заманда да къысгъа. 70 йыл яшарсан, 80, лап оьтюп гетсенг, 90-лагъа чыгъарсан, о заманда да даим камп булан, даим аврувлар булан, къайгъылар булан. Шо кепде тарыкъсыз ер дюнья. Шо кепде адам алданып, оьзю оьзюн де унутуп дегенлей, бу сагьат, бугюн бираз имканлыгъым бар деп, сюйгенин де сёйлеп, сюйгенин де этмес. Оьзюню къул таныйгъан адам шу затланы, къардашлар, этип болмас. Шолай биз къуллар экенибизни унутмайыкъ, къардашлар. Аллагьу Таала унутагъанлардан бизин этмесин, я Аллагь. Шолай Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам янгыдан къайтма да къайтгъан, сонг буса болгъан бу ишни ондагъы Маккадагъылагъа хабарлагъан, кёбюсю оланы, ай, баягъы Пайхаммаргъа къаршылар инанмагъан, мысгъылламагъа башлагъан. Гьали муну, бу хабаргъа байлавлу бары да пайдаларны эсгерме бираз вакъти де къысгъа, къардашлар. Бир пайданы эсгерип къояйыкъ бизин девюрге байлавлу. Гьали гёресиз, Аллагьу Таала бизин Пайхаммарыбызны алейгьиссалату вассалам Маккадан Байтул Макъдисге гёчюрген. Сонг ондан таба Аллагьу Таала ону сыйлап, етти къат кёклеге гётерген. Ай, шунда биз шулай пайда алмагъа тарыкъбыз. Негьакъ тюгюл чю Аллагьу Таала Байтул Макъдисге алып барагъаны. Онда Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам башгъа пайхаммарлар булан намаз къыла. Шундан таба шо межитде, шо ерде, шагьарда даим бизин юреклерибизде болмагъа тарыкъ. Айрокъда гьалиги вакъти деп айтагъаным, неге тюгюл, бу сагьат шо шагьарда, межитде деп айтсакъ да, башгъа ялгъан тюгюл, шолар бары да оккупацияны тюбюнде. Шо сионистлени ягъындан шо бары да оккупацияны тюбюнде. Сюйсе межитге гирме къоя, сюйсе межитге гирме къоймай. Сюйгенин эте шолар. Муна гьана шу затгъа бизин юрегибизде даим къаршылыкъ болмагъа тарыкъ. Гьали оланы сюйген кюйде ондан тайдыртып, ихтиярларыны алмагъа бу сагьат гюч-къуват ёкъ буса да, шо пикру бар чы гьали, шо зат, шонда шо зулму юрюлюнегени, шо бусурманлагъа бакъгъан якъда шо зат болма тарыкъ тюгюл, шо бусурманланы ери экенни, муна гьана шу пикру даим юрекде болмагъа тарыкъ. Шону даим биз эсгере турмагъа тарыкъбыз, унутуп къалмайыкъ деп. Даим шолагъа дуа этип турмагъа тарыкъбыз. Даим болагъан кёмегибизни, сёз булан буса да, мал булан буса да, иш булан буса да, унутмагъа ярамайбыз. Шу лап да уллу, аслу пайдадыр, къардашлар. Гьали шу Ал-Исрау вал Миъраж дейген муъжизатдан алынагъан лап да уллу пайдадыр. Оьре хантав болагъанлардан болуп къалмайыкъ. Даим ахтара турайыкъ, сорай турайыкъ, билейик, сёйлейик. Тарихни ахтарайыкъ. Гьали о гьакъда билегенлерибиз кёп аз бизин. Шону тюз информацияны яйып, шонда юрюлеген зулмуну баян этип, ачыкъ этип, шулай гьар ким оьзюню гьюнерине гёре шону гьайын этмеге тарыкъ. Муна гьана шулай этме бажарсакъ, лап да уллу пайданы алгъанлардан болажакъбыз. Неге тюгюл, къардашлар, биз бусурманлар болгъан сонг, шонда юрюлеген иш туврадан-тувра бизге байлавлу. Неге тюгюл, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам мисалында гелтирген бир къаркъара йимик деп бусурманлар. Шо бизин бир саныбыз. Шо Байтул Макъдис, Иерусалим болсун, шондагъы межит болсун, шо Западный берег дейген шо территориялар болсун, Гъазза болсун, биринчилей. Инг де бизге лап аявлу. Шо барысы да даим бизин юрекде болуп, шолагъа бакъгъан якъда юрекде къайгъыбыз болмагъа тарыкъ. Дуагъа айланагъан къайгъы, кёмекге айланагъан къайгъы, она шолай болмагъа тарыкъ, къардашлар. Унутагъанлардан болуп къалмайыкъ, хантав болагъанлардан Аллагьу Таала бизин этмесин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.